Саламағыз Назифа Яудат қылы, халдарығыз нисік, кайфтар нисік? Халмағыз, Аллаға шүкір, кайфтар хайбәт. Берішмейбіз бірнендей сирлерге де. Айы, бик дұрыт. Айы, біз сіздің өзіңіздің хатираларыңыздан бөлішіп кетуіңізді тілейбіз. Әлбетте, бұл залды енді біз сәнғат кішілері бик те зор тілек менен көтіп алдық. Сөнки бұл яқтарда бит енді шундай зор көлемлі залдар біздің жоқ ені. Біз бик те шат болдық ұшы залдың асылуына. Әлбетте, ол біздің хәтірде нефтяник болып қалған. Гүрләп тұра әлілі Аллаға шүкір біз шатланып өтәлмейбіз. Аның асылғанда сығыш яһарға тура келді. Мен ол вақытта бит енді Бүтәсоюз конкурсынан қайтқан ғана вақыттар ені. Менің мандалина йырының бик те шундай популяр вақыты ені. Ошы вақытта ошы зал асылды һәм мене енді режиссер ошы йырды йырлауымды хыраналар. Зур тіләк менен ошы йырды йырланым, халық аны бик яхшы кабул етті. Анда енді бик күп кенә безнең ошы залды төҙөгән безнең төҙүселәребез, безнең етәкселәребез бик күп. Һәм шундай менә зур зал үҙенә йәлеп итә торган, шул тиклем тулҡынландыҡ, әлбиттә, ныҡ тулҡынланыу менән сыҡтым мин был залға. Йырлай башлау менән бөтөн тулҡынланыу юҡҡа сыҡты. Мин үҙемдең теге стихияға дип әйтәйем инде инеп киттем. Һәм әлбиттә, халыҡтың бына дәррәү килеп, шул тиклем берҙәм булып, шундай матур мөғәлләмәлә булып, шундай ҡабул итеүе безде тағы ла артисттарҙы ул күтәреп ебәрә бит инде. Миңә лә бер ҡанат ҡуйҙы тип әйтһәм ялғыш булмаҫ. Әлбиттә, был залда бик күп беҙҙең матур юбилейҙар, кисәләр үткәрергә тура килде. Бик күп беҙҙең композиторҙарыбыҙҙың, ҙур арҙаҡлы шағирҙарыбыҙҙың, яҙыусыларыбыҙҙың бит инде дәүләт эшмәкәрҙәренең күп кисәләрендә мында сығыш яһарға тура килде. Һәм мин ысын күңелдән, бөтә йөрәгемдән ошо залды яратып, ошо халыҡты яратып, һәр ваҡыт сәхнәгә сыҡтым. Әле лә сығам, Аллаға шөкөр. Һәм был зал менән һәр ваҡытта мин айырылғыһыҙ булдым. Ижад юлыма 25 йыл булғанда ла беҙ бында үткәрҙек. Ул шул тиклем ҙур күләмле илттереп, үҙ эшмәкәр ансамблдәр менән, бөтә Башҡортостандан йыйылған хор, шундай матур иттереп, шундай бик ҙур күләмле иттереп, ул программаны әлбиттә Петр Александрович Шейн эшләне. Ул инде беҙҙең бында айырылғыһыҙ режиссерыбыҙ ине бит инде. Бик матур коллективтар бында гөрләп эшләнеләр. Шундай бына үҙ эштәренә мөкипән киткән талантлы режиссерҙар, талантлы етәкселәр һәр ваҡыт бында булдылар. Һәр ваҡыт яратып, ошо залға киләбеҙ. Башҡортостан дәүләт концерт залында эшләгән коллективҡа һеҙҙең теләктәрегеҙ, әйтә торған һүҙҙәрегеҙ? Беҙ уларҙы яратабыҙ. Сөнки улар беҙгә шул тиклем бөтә йөрәктәрен асып, беҙҙе һәр ваҡыт ҡаршы алып торалар. Бына шулай гөрләп торһон, алға барһын. Һәр береһенә мин уңыштар теләйем. Иҫәнлек, һаулыҡ булһын, Алла бойорһа. Һәм уларҙың беҙгә мотлаҡ ярҙамы кәрәк. Уңыштар теләйбеҙ. Бергә булайыҡ, матур булайыҡ, берҙәм булайыҡ. Рахман Туритов. Во время открытия ДК «Нефтяник» играли в оркестре. Как все это было? Ваши впечатления, эмоции? Примерно, наверное, где-то год 81-й, год открытия. И в то время я учился в школе-интернат музыкальных воспитаний. Тогда он назывался, этот интернат. Вот, в духовом оркестре я тогда играл этого интерната. И нам, ну сейчас можно, наверное, сказать, что посчастливилось или как вот удача улыбнулась. И я
спустя вот 40 лет даю это интервью в стенах этого дворца, который нам тогда пришлось играть открытие этого дворца. Воспоминания, конечно, очень теплые, но с тех пор дворец очень сильно изменился. Он, знаете, что и реконструкция прошла в здании нашего дворца. А тогда он больше был похож как бы на театр. Мы его сравнивали с Русским драматическим театром, потому что они примерно в один и тот же год, в 82-м, по-моему, Русский драмтеатр открывали. Все вот эти работы, важные строительства, вот, дворцов, будь это еще каких-то других сооружений, они заканчивались именно какому-то событию, там, 7 ноября, 1 мая. Там даже лозунги были такие, что строители Башкирского строительного треста готовы сдать объект к 7 ноября или к 60-летию Советского Союза. Там вот такие были. И вот я помню разговор, когда второй секретарь обкома обсуждал с секретарем горкома КПСС города Уфы, кто же сдаст этот объект быстрее. Русский драм, по-моему, тогда строился к 7 ноября, и вот Дворец культуры нефтяников строился. Но Дворец культуры нефтяников на год открыли раньше. Во дворце мы здесь вот играли в фойе, так что с 81 года, с года открытия, я вот непосредственно имею отношение к этому теперь уже концертному залу. И рад, что я здесь вот спустя годы работаю. А вы можете нам рассказать именно про открытие, как прошло? Само открытие, конечно, по тем временам, оно всегда проходило торжественно, помпезно, с президиумом, который находился вот на этой же сцене. Строители вручали ключ, рапортовали о том, что строительство закончилось. После этого вы часто выступали на сцене ДК «Нефтяник»? В составе симфонического оркестра нашей республики я здесь многократно выступал. И после того, как вот я в 2010 году перешел сюда на работу, я уже сам непосредственно стал участником проводимых здесь мероприятий, организовывали концерты, какие-то реализовывали какие-то творческие проекты. Вот, непосредственно имею отношение. А что вас привело в ГКЗ именно как сотрудника? На тот момент, в 2010 году, решил закончить карьеру музыканта, как исполнителя, волторниста, и решил попробовать свои силы в административной работе. Вот тогда пришел, и поговорили мы с тогдашним директором Салмаз Расиковичем, и вот он, да, он принял меня на работу, сказал, давайте работать вместе, потому что вот именно вот это направление концертное нужно усилить, этот блок. Расскажите о культурной роли ГКЗ «Башкортостан» в республике. Лицо нашей республики. Не зря проходят здесь самые значимые мероприятия. Поэтому нашему концертному залу всегда уделяется пристальное внимание событиям, всем концертным мероприятиям, которые у нас проходят. Мы всегда стараемся соответствовать этому уровню, потому что, подчеркиваю, что за нами следит, смотрит вся республика. По праву наш концертный зал, конечно, носит звание центральной концертной площадки нашей республики. А какие национальные проекты реализуются на базе концертного зала? Я помню эти времена, когда в начале 90-х, именно при содействии тогдашнего директора Петра Санчо Шейна, он пускал сюда, вот, хотя это дворец тогда еще был как бы закрытым для таких мероприятий. Но, тем не менее, вот эти значимые мероприятия, национальные, ну, скажем так, башкирские проекты, они проходили здесь. Яштек-Мунго, Урал-Мунго. Здесь располагался национальный башкирский центр Ахтерма. В то время, когда проходили изменения и в политической ситуации, и вообще в стране, это развал Советского Союза, становление новой России, когда бывшие автономные республики превращались в союзные республики, обретали какую-то экономическую, какую-то, скажем, самостоятельность. И вот в то время, конечно, самые бурные события тоже проходили в этом здании. Первый Всемирный Курултай Башкир проходил вот в этом здании. Здесь располагался исполком Всемирного Курултая. Ваши пожелания коллективу? Желаю удачи, желаю, чтобы все сходилось, все мечты и планы осуществлялись. Молодым учиться у тех,
кто уже здесь у нас есть ветераны, ветеранам благополучно передавать свой опыт. Работа продолжается, и надеюсь, что все будет хорошо, и все задуманные планы осуществятся в нашем концертном зале.